mana nyemah dut. Sumpah sembah nyumah. Kene coba beli. Diduga nu hidup aja peteng-peteng ira kau beli aja kedut. Bapak ngobubuk di pat abu cu. Oh. Karena kau bawa pos-pos di sini bapong aja nih. Apa nih Kang Ramo rena ring putra? Benar. Artinya beli. Apa artinya dut? Ya niraga nu hidup di gumine. Pianak nu celik, pianak pare lekat, nu lakar ngai pianak, i bapa aja i meme mau tang aja pianak. Pianak. Do madani Kang Ramo rena ring putra. Oke tuh. Yen subuh meme bapa tua sing idang mengae, lantasan ikang anak rena ring Ramo, ikang putra rena ring Ramo. Dengan mari bapa kalawan meme sing ngidang ngupo pira ngembangi di pipis lawarisan bedik nagi adap. Begitu pejang anak itu, pejang anak kelingsir, dedo de apa dane di panti asuhan, Di panti jompo. gitu acepan iya nih. Oke tuh. Pantas nih, apa nih Kang Putra rena ring Ramo, yen subuh pianak ibapu kalawan meme sing ngidang lakar ngitungang dewek ni pedidi medar. Apa buento pantas nih mesiram. Patut ipianak Irago. Mapa irago bakti kalawan madan guru rupako. Patut bakti kalawan guru rupakto, bakti kalawan asih, yen subuh imeme kalawan bapa asih teken pianak, di pianak patut bakti teken imeme kalawan bapa. Apa nih Kang Rat? Kasenguh posiru pinake sesiru punyan dingin sing itu. Karo punyan dingin itu, ken ini punyan dingin. Punyan dingin yen ada leduan nih kepanasan, yen ada pojokan nih kepanasan, aku pun manusia itu mesayuban. Di pianak mesayuban itu di punyan dingin ini. Nah kita beli sawireh nih toleh pemedeke bang pada manu margi. Ide peranda sampun bunga garis kiring mangkin tangkilin ide dewagung bataru dewagung saneng wasi jagat kiri. Ya dolan nantang beli